Sirkau kopi vampang chu achim boipa thong in Israel mi phun chu tainak an hmu chuama siman selo pathian sin in thu kho asilomi solnak ronga Israel chu dan tat atong Israel mi phun hi milung lian tak tak an raksikau pathian ni lak loading atimi bak chu juda phun chuak akhan timi pani rak ilak Swilangun pol chu atlam tanga arak thum na arak thu na Israel mi phun chu ai mi phun na rama ral dau oka an vakal chu mi phun na chu an tlom ti thong an thai siman selo chu mi phun na ni chun an rak tai na an rak doi be na ti se Joshua chu thong chu a thai tika apuan a thle pathian kuang hmaya chun zan lei tiang in avabok avatap TVR ding in mo hi ka hmuna hin na kan rakpi boipa tia pathian sina thla avacham boipa ni chun thau tua Joshua Israel ni kanol nan bur chang ro ding katimi thil nan lak nan thu nan ithian lawa chun nan sina ko umti lai lo tia ati ti chun athai jinga Joshua ni Israel mi phun chu apum na an phun in an chungkhar in dusa in aman thim na akham sina solphot nak chu atla minung pakhat sual nol ngai lo ronga mi phun pi ni an tur nak ko ton bia si nol ngai lo ni chun ro ral nak le thi nak lo hi achwa pi takko Bible chunga avi Adam in Moses in akham in tam pinol an ngai lo ronga an chung aham atong ka kat mu kho na cha boipa nol ngai kho izom nau si